Hello, good evening, jotono no sari kaham. Kam khaibo khaibo khaina muchungliya, kisa phano bwkha rok kwrwi kha ani. Mo je Roman script ni bagwi je chwng juddo khlai tongmani. Buphuru manani uanasuka, uanasuka. Hingkhe haidi chwngbo kaisa kok rilaiano jotono je chini bukung bara rok je tongna 19 ta dophani borokno ang koijago haidi chwngbo tai Bangla kok saya, Bangla kok manphano chwngbo phung Bangla kok saya ta. Haiya da na chwngbo phung Bangla kok sana muchungya ta chwngbo saya. Borok chwngno Roman script se rina gosiya hingkhe chwng bahai khe phung Bangla kok khe chwng sanai ba. Hingkhe aboni bagwino ang ekdom dukho nangjak, chini bubagra bo ekdom chaya nwngya karwi khe bo judo khlai tongo chini bagwi naidi bo. Hingkhe aboni bagwino abo wngkha deputy rok khaina phano kam ekdom bwkha rok kisa phano muchungliya ang. Mane bwkha rok kisa phano muchungliya ta, mane ekdom bwkha clear wngya, hingkhe abono chini bukung bara rok thansa wngya ni bagwi chwng tabuk mwswk wngwi ma tongo. Hingkhe abono ang sana muchungo phaidi chwng jotono thansa khe Roman script jesa khe phano chwng, jesa khe phano chwng nango haidi chwng juddo khlai chwng fighting ma khailai sinai. Omo khe tai chwng phiyok lailiya haidi chwng jotono thansa wnglai sinai. Abono chwng Roman script ma rw mano ma rw maya ano please comment khai sadi. Hingkhe ang khai to baire o tongo do, baire o tong phano ekdom ang news nai tongo, ekdom kwbangma jaga no news nai tongo. Hingkhe o Roman script twiwi chini montri rok kwbangma tongo, naidi masa phano se help khainai kwrwi mwtwi phuru hingkhe. Hingkhe borok ja sadharon se chikon tei Roman script twi se borok kunu, kunu tisaya hingkhe hani bagwi borok tei khaichio hai da. Abole tai chongwi maliya ang. Aborok hwnkhe le ang tei bongno mani maliya. Borok sadharon chikon tei Roman script ni bagwi se borok samung tangmaya hingkhe borok hani bagwi bahai khe samung tangnai ba hwnkhe. Hingkhe amoni bagwino ang sana muchung phaidi chwng jotono thansa khe thansa khlaiwi chwng jesa khe phano Roman script khlaina nango, juddo khlaiwi fighting khlaiwi chwng jesa khe phano nango, hingkhe chwng jobab bo rilainai omo jotono, chini CM Doctor Manik Saha no bo tamni bagwi omo hai ma saka, hingkhe chwng naidi chwng chini Roman script ta chwng Bangla bai swinani khe bwswk tugwi thang. Hwnkhe chini kok bai swinani hwnkhe twi, twi no hwnkhe TUI rikhe wng thango hwnkhe twi. Hwnkhe abo Bangla bai swinani khe tam tam rok rina nangya diba na ang to maya no maya ang. Ang maya Bangla rok. Ang sab saya ang Bangla kok rok nang nap nasilo ang. Hwnkhe aboni bagwino sao ang jotono no koijao, please norok Roman script ni bagwi kunu party goto khaiya karwi. Chwng abo chini kahamni bagwi chwng jesa khe phano bachalaina nango. Please ta walaidi, ta soklaidi, haidi chwng jotono thansa kaisa Roman script jesa khe phano mana nango. Hwnkhe chwng jotono pal khe phaidi chwng thanglaiano Roman script manani bagwi, hinkhe fighting ma khailai sinai. Tabuk bubagra bo fighting khlai tongo, Agartala sohoro thangwi, hinkhe lama lama himbwi. Omoni bagwino ang koina muchungo phaidi chwng jotono thansa khe tonglaino, baire o tongnai rok bahai chwng jotono thansa wnglaiano. Thansa wngmani pore hinkhe je chwng Roman script atisa chwng tei manglak kha, hinkhe ani video mwswkno tini ni bagwi hinkhe norok jodi thansa kha hinkhe bo subscribe khaina ta pokdi. Je bubagrano hamjaknai hinkhe ba ano comment khlaiano, subscribe khaiano, hinkhe tei like khlaiano, hinkhe ani video tini ni bagwi mwswkno jotono no khulumkha.